Nagorik Suraksha Monch ahin pen sit in protest against la jitu tangka maha keron, National Highway 29 along keron kechokche, laso aphuthak si nelitum kedoi, lasi ladak abangke nelitum Assam along Governor alangliphan kapanong pensi nelitum memorandum isi thiklo, lasi laso memorandum abangke DC akehai ti alangli pensi nelitum haladak pajirikpo, lasi Governor aphan palepo, alo ta lahelo, lasi lalo, lapen dak alamthe abangke lapu helo, je non jitu tovar kapathebom, National Highway 29 along krongphli atovar, haladak kechokche nelitum kethekdam long lapu helo, haladak kedo barim, hako ko pen phusar phisar pen kedo barim atum aphan alongle along, non ladak la jitu National Highway 29 along jitu krongphli kapathe along amen latum kelar lap pusi nelitum pu ingtung, je kedo barim atum, itum inglong aso akhei atum ke patta chukuri tong thekthe, athe tangka maha kadure pirthe lahai akesung do, lasi patta kachikuri re adim latum government atum mate la kachari atum a power abang misuse kuri, Tenzing Rongpi alangli kala alanglilo, lasi alanglitum power misuse kuri amat kave adim anta alanglitum mondol amen thap laplo, lapen adon arap amen thap laplo. Lasi lalo, lapen dak nelitum kipuji abangke, ladak laso ahirjume kelong ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, lasi dak angthek ke lapu helo, Amar Tisso alangli methang amen, alangli methang amen ta penang do, lapen asarpi amen, Karlitang sarpi amen ta alangli dolo, banghini pen la package 5 along desi long 56 bak doji. Lasi alangli laso alongle komantu si kenamlo, athe ladak amonit atum kachini abang ave, Kajok Engtipi amen ke kachini abang ave. Hako pensi kenam pulote kachinineji alam ke lake avepinlo. Lasi haladak rat aphan lason bidi son 12 klem pen laso alongle alangtum cherailo. Lasi patta kedo adim tame la mondol atum abang belek belek abidi kang klem pen amen chethapdun tholo, amen kachelar-un-e adim ke, lapen ke-un-an adim ke alanglitum amen chethap laplo. Bikhek ko la Tarun Rongpi lapen laso along kacherap atum amondol do-olang. Lasi nelitum jasemet pet pen kipuji abangke laso atovar along keklem kechokche abangke inquiry nangji. CBI inquiry nangpo, ED inquiry nangpo, ED ke inquiry nangji abangke lahai Tarun Rongpi atum along a passbook check lap nangpo, adon arap a passbook la hem isi a sob passbook check lap nangji ED pen. Alote dak klardakpo. Lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli Tuliram akehai, CEM akehai, nangli hai pulote dak council pen inquiry binoi, neli ta dodunpo, reporter ta dodunpo, ha package 2 pen dak 7 an langdam nang. Kechokche isi ta ave pulote neliphan dak nangkokta noi dak amat. A police tulis pora hadak tovar pen ma nangkokta noi. Lasi package 2 pen 7 an hai pulote inquiry committee binoi, nelitum dodunpo dak la klardak klangpo. Lasi lalo, lasi la-an dak inglong aso Karbi akhei aphan kilu kelom pu kengset. Kilu kelom ta kali, kengset pu apot laso kachongthu amat ale kacho-en, laso EM Amarsing Tisso labangke chokchelo, lasi la longle phelang arpu pen ke alangliphan ingthan nangpo pusi nelitum chuta ningjelo, pini ta kaningjelo. Lasi la jitu package 6 pen 5 along milai pet pen Tarun Rongpi ke long 40,000 bak sose a-plot alongle alangli cherai laplo. Lasi lahai ke inquiry vek nangji pusi nelitum pini lake do. Lasi kopi pusi Amarsing Tisso aphan laso arpu pen kehek nangji, je non vangbom, non vangbom National Highway 627, lake two lane, Amsoi Gate to Dima Hasao. Laso along ta alanglitum ladak aling hangling keklemji aphansi latum kabor-ipo, lasi laso aphan ingthir-etji aphansi alangli laso arpu pen terek nangpo, lapen la Tarun Rongpi mondol aphan labang ke suspension nangpo lake. La inquiry juje tik ke. Lasi laso aphansi nelitum pini kadabilo, lasi governor aphan ta laso aputhak ke nangli kham khedun nangji pusi nelitum la memorandum pini kipiji pusi nelitum laso kaprotest a program abangke asai abangke kedengpon nangkoklo. Lapen lapuson kali pini nelitum armung do-edet masi dan kangtonlo pu kali. Armung ke nelitum apor lote ko-an ma kenangji an nelitum chingrumji lapen konat an ma kedam nangji abangke laso akangsai longle tik ke nelitum abangke ingtontelo. Lake rat aphanta chechaklo. Lasi Karbi Anglong arat aphanta nelitum kachiningri abangke nanglitum sitame ningje haihe nangnelo. Lapen la four lane alam ke nelitum dele kaningje kalilo, nanglitum kadokave ta chinilo, beneficiary atum ta ningjelo, kaprek kaprek social organization ta ningjelo, hamphang asong atum ta jongjong ta ningjelo. Lasi ladak pini arni ingsamri pulo tangte, ingsamri bom inquiry bi haihe pulote CEM abang lake nelitum alangli ta kacherapdun do, Tuliram Ronghang ta pu matha nangkokpo. Athe kedamtang arni alangli isi alam ningje, lake ladak te alam jirvang kisi neli kaningjelo, 100 crores apor dak inquiry nang, lo nangpinoi writtenly, inquiry nang pusi alangli chipu. Lasi ladak ta alangli ningje noi, inquiry po pu nangchechang oi, nelitum lo nangkipo. Lapen mo ta ningjelo kechokche avepinso Amar Tisso, so Tenzing Rongpi, so pine, Tarun Rongpi amondol atum kechokche avepin pulote mo ta neli ningjelo, hadak nangkok do, lake neli rat aphan kechaklo, lapen Amar Tisso aphan ta kroikelo, Tarun aphan ta kroikelo, kroikelo, CM aphan ta kroikelo, Maju aphan ta kroikelo. Neli kechokche, neli akoi juno kevan tap apotsi kepho nanglo lake. Lasi neli methangsi adai chenlo, organization along kacherap abangphu aphan tin ta neli kroike lake. Bang jok aphan ta kroike, neli pini la e-ok epran mesen masi kaningjelo lake. Lasi neli lake chechaklo, lasi laso abang abisar dovek nangji, lasi governor aphan pidet aphi tame nelitum kedam nangji an abangke dampo, lasi klardak pen chihek pen ke lahailo, National Highway 29 abangke chokchepinlo, along pen along forest, package 7 along ke forest ta parlo eta, patta chikuri ta do, jitu, NC area pu latum adon arat chethaplap ta do, lahai along nelitum kadokave tame alu dolap, lapen kaita neli thanlo, dak Silveta along, alu ta nelitum chuta paklanglo, lake joma bondi lo, ladak patta kedo atum do, dak, lapen lake, sitha buhilo. Lasi alanglitum lahai bisar se pulo tangte nelitum kedam nangji adim anta dam nangkokpo, lake council aphan anong juno kevan puke, mo nelitum aphan nangkoi longlelo. Lasi lahailo nelitum jasemet pet pen pini dak armung kachingrum o-e seta nelitum kechenglo, kevang yari ke nelitum ansose si nelitum chesong ponpo la rat aphuthak rat apharman. Lahailo nelitum kachesong lapen kedo alamthe abangke lahailo.